Mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan, bage pe kerina serayan Tuhan, pandita, pertua ras diaken i tengah-tengah gerejanta GBKP. I jenda kami i bas channel YouTube Klasis Medan Deli Tua erbahan sada sermon kerna bahan Pekan Keluarganta 2025 enda i bas wari si pemena. E maka ope denga kita menakenca ras kita ertoto. Bujur isehken kami man bandu Tuhan Dibata, i bas kesehaten, kesempaten si niberekenNdu man kami, maka bas paksa enda banci ka kami ngorati Kata Pustaka Si Badia si jadi bahan Pekan Keluarga berngi si pemena. Pimpin kami Tuhan i bas KesahNdu si Badia gelah Kata Dibata enda kari banci ipeseh kami man kerina ngon-ngon ni perpulungenNdu bagi si ngena ateNdu, i bas Yesus Kristus ertoto kami. Amin. Invokasio i bas Pekan Keluarga berngi si pemena e mekap, 1 Petrus 1 ayat 2a, "Kam enggo ipilih rikutken sura-sura Dibata Bapa, janah ijadiken kesahNa jadi anak-anakNa si badia, gelah kam ngikutken Yesus Kristus, dingen bersih kam ibahan darehNa." Jenari kerna si jadi ogen, si jadi ogen e mekap Kejadin 12 ayat 1 seh ayat 3. Bagenda Kata Pustaka Si Badia, Dibata ndilo Abram. Nina Tuhan man Abram, "Tadingkenlah kutandu, kade-kadendu ras rumah bapandu, jenari laweslah ku negeri si Kutuduhken man bandu pagi. Nterem Kubahan sinursurndu, janah e me pagi jadi sada bangsa si mbelin. Kupasu-pasu kam, janah Kubahan terberita gelarndu gelah arah kam nterem kalak dat pasu-pasu. Kupasu-pasu kalak si masu-masu kam, tapi Kusumpahi kalak si numpahi kam. Janah erkiteken kam Kupasu-pasu kerina bangsa-bangsa." Si jadi bahan khotbah e mekap Efesus 2 ayat 19 seh 22. Bagenda Kata Dibata, Efesus 2 ayat 19 seh 22. E maka kam si labo kalak Jahudi, lanai kam kalak asing, ntah pe pertandang. Kam pe genduari enggo jadi sada warga ras anak-anak Dibata, dingen enggo jadi anggota keluargaNa. Kam pe ipajekken i babo palas si itamaken rasul-rasul ras nabi-nabi, janah Kristus jine me palas persukina. Si nentuken susunen kerina bagin-bagin bahan-bahanen e. Bahan-bahanen e tambah belinna, janah jadi rumah pertoton si badia i bas Tuhan. I bas persadanndu ras Kristus, kam pe ras kerina kalak si deban iranggut jadi sada rumah, i ja Dibata ringan alu kesahNa. Seh i jenda e maka tema, e maka keluarga Dibata. Senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus, keluarga e me hal si penting kal i bas kegeluhenta. Janah megati pe ikataken keluarga e em erta bas kegeluhen. Tapi perlu sisadari bahwa i bas lingkup Kristen, keluarga labo hanya sekedar i bas pengertin bapa, nande, ras anak pulung i bas sada jabu. Sebab secara pengertin umum keluarga itu adalah bapa, ibu, dan anak. Tapi bas kita kalak Kristen, keluarga e lit nilai si lebih mulia, lebih sakral, lebih rohani, Maka i bas keluarga e lit Dibata sebagai pemimpin, sebagai kepala i bas jabunta. E maka megati pe ikataken keluarga kalak Kristen e adalah gereja yang kecil. Igelari pe gereja si kitik. Bahwa keluarga adalah juga sebagai gereja. E maka adi i bas pengertin si bage tentu kita pe harus makeken jabunta e, uga min maka jabunta e jadi keluarga si mehuli, jadi keluarga si ngena ate Dibata. Gelah alu bage sieteh kai kin arti keluarga bas kalak Kristen? Kai kin tujun keluarga bas kalak Kristen? Janah uga kin cara nggeluh jadi keluarga selaku kita kalak Kristen? E maka mari dage sibebagesi ku bas natsta. Maka bas nats enda Paulus ningetken man perpulungen Efesus. Maka perpulungen e nggeluh min bagi sada keluarga. Sebab Paulus ngataken perpulungen ntah pe gereja e situhuna e me kap keluarga Dibata. Kalak Jahudi ras kalak si la Jahudi, aminna gia ia berbeda secara bangsa, secara suku, latar belakang, situhuna erkiteken ia enggo ersada i bas Kristus, lanai lit perbedaan status sosial, latar belakang ras si debanna. Bagi kita ka bas jabu, kita bas jabu pe erbage-bage. Bapa, nande, anak, erbage nge kerina jenis kelamin, karakter, sifat, tapi kita enggo ipersada Dibata bas keluarga. E maka erbage pe kita bas keluarga, kita enggo jadi sada. Bage ka me bas perpulungen Efesus, gia perpulungen e erbage-bage kerina latar belakangna. Tapi ia enggo jadi sada keluarga i bas Tuhan. E maka lanai bo patut ia menganggap lit kalak asing, ntah pe lit kalak pertandang, ntah pe lit je kalak si ianggap sebagai kelas satu, kalak si ikhususken, lanai. Sebab kerina e enggo sada erkiteken lias ate Kristus. E maka, lanai perlu lit bas perpulungen e kita membanding-bandingken. Membanding-bandingken kita ras temanta sada perpulungen e. Sebab kita enda enggo me jadi sada. Tentu, uga maka banci i bas kita ersada e, banci gerejanta damai, mehuli, berkembang, e nge si harus siban. Labo perlu lit bas kita persaingen, labo perlu lit perpecahen, janah menganggap kita lebih tinggi ntah kalak lebih rendah. Lang, sebab kita enggo seri i lebe-lebe Dibata. Bage ka pe gereja e, e me kap keluarga Tuhan ningen ndai. Maka kita pe menganggap gereja e jadi keluarganta. Keluarga jenda labo sekedar keluarganta secara genetik, lit hubungen darah, e me kap bapa, nande ras anak. Tapi lit ka keluarga secara rohani, e me kap keluarganta. E me kap perpulungen ntah pe gereja. Teman-temanta sada kiniteken, e pe keluarganta. E maka, lit dua pengertin i jenda arti keluarga. Sada, keluarga secara rohani, e me kap persadan kalak si erkiniteken si nigelari gereja, ntah pe perpulungen, e keluarganta secara kiniteken. Jenari bas jabunta pe lit ka keluarganta. Secara genetik lit hubungen darah, tapi la sekedar hubungen darah ngenca jabunta e. Sebab ningen ndai jabunta pe gereja yang kecil. Inganta nuduhken uga bas jabunta, jabunta jadi sada persadan si mehuli, harmonis bapa ras nande, ras anak-anak, gia kita berbeda-beda, tapi tetap kita ngasup si ergan, si kelengen, si maaf-maafen. Enda me syaratna maka banci keluarga i bas konteks perpulungen pe banci ia reh majuna. Tergantung ku bas kedewasan anggota perpulungen e. Adi anggota perpulungen e pe dewasa kinitekenna, dewasa perukurenna, dewasa bas pengerana ras perbahanenna, tentu perdalanen keluarga Tuhan i bas konteks perpulungen pe harmonis, mehuli, dame. Sebab kerina anggota perpulungen ndai dewasa kerina perukurenna. Seri ka nge bas jabu, bas jabu e pe bage. Adi jabu e dewasa perukuren kiniteken bapa, dewasa perukuren kiniteken ras lagu langkah nande, anak pe kalak si dewasa kinitekenna, pasti jabu e harmonis dingen dame. E maka, uga perdalanen kegeluhen keluarga, subuk kita sebagai keluarga Dibata i bas konteks perpulungen, sangat ditentuken oleh kedewasan kiniteken anggota jemaat e. Justru tentu sebalikna ka si terjadi. Adi la dewasa kiniteken anggota jemaat e, bas perpulungen e pe, keluarga Dibata bas perpulungen ninta ndai, e pe tentu la mehuli. Rusur terjadi je perjengilen, rusur terjadi je perpecahen, rusur je terjadi la siangkan. Enda nuduhkensa anggota perpulungen ndai sebagai anggota keluarga Tuhan la dewasa kinitekenna. Bage ka pe banci sibandingken ku bas jabu. Jabunta e pe adi bapa la dewasa perukurenna, bapa e pe bagi anak perana akapna lalap. Reh ka pe pernanden la dewasa kinitekenna, tingkah lakuna bagi si nguda-nguda akapna ia lalap. Anak pe bage ka, la ka bagi anak. Pasti jabu e labo banci maju dingen berkembang. Pasti rusur terjadi perubaten, konflik. Berarti uga jabu subuk bas konteks keluarganta ras keluarga Dibata bas konteks perpulungen sangat itentuken kita sebagai anggota-anggota. E maka i jenda me uga ndai bas ogen pe icidahken bas Kejadin 12 ayat 1 seh 3. Uga Dibata nuruh Abraham berkat ku Kanaan. Abraham enda pe lit nge keluargana secara biologi, lit bapana Terah, lit keluargana, tapi la terjeng keluarga secara hubungan darah ndai ngenca. Sura-sura Dibata keluarga Abraham enda banci jadi pasu-pasu nandangi nterem bangsa. E maka suruh Tuhan ia nadingken kutana berkat ku Kanaan. Sebab lit rencana Dibata i Kanaan, Abraham ras kesusurenna jadi bangsa si baba pasu-pasu man nterem jelma. E maka nggit Abraham ipake Tuhan nehken sura-surana e. Kita pe bage kang. Keluarganta e lit sura-sura Dibata. Kai sura-sura Tuhan? Jabunta e banci jadi keluarga si baba gelar Dibata e banci termulia dingen ernanam ka ku bas kegeluhen jelma si nterem jabunta e. E maka jabunta enda pe harus hadir i bas konteks perpulungen. Artina bas perpulungen e kita perlu sebagai jabu, bapa, nande ras anak, reh ku bas gereja, reh ku PJJ, reh ku PA. Sebab e pe keluarganta. Teman-temanta si sada kiniteken e, e keluarganta. Ate Dibata, banci kita jadi pasu-pasu man nterem jelma. E maka kekelengen ni Tuhan, mari kita ngidah i jenda uga kita gelah banci bas nggeluhken kegeluhenta e. Maka kita lit dua keluarganta. Keluarga Dibata, e maka persadanta ras kalak-kalak si erkiniteken, janah lit ka keluarganta secara biologi ndai, e mekap genetik hubungen darah ndai, e mekap jabunta. Mari sipakeken dua identitasta enda jadi keluarga si mehuli gelah ernanam dingen termulia gelar Tuhan. Jenari jadikenlah jabunta jadi ingan uga Berita Si Meriah e banci teridah man jelma si nterem bagi Tuhan ndai ndilo Abraham gelah banci ia menjadi berkat bagi banyak orang. Endam bahan sermon si banci ipeseh kami man banta kerina, Tuhan si masu-masu kita kerina. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i Surga, bujur i bas kataNdu. Janah bahanlah kata enda turah dingen erbuah i bas pusuh kami kerina, dingen banci nambahi kiniteken, bage pe nambahi kami banci nehi uga kami arus nggeluh selaku keluarga Dibata. I bas Yesus Kristus ertoto kami man baNdu. Amin.